Hola, bienvenidos a Fact Japan. Yo soy Pablo y hoy vamos a hablar de ese tema que yo solo conozco 7 y los estudiantes de diseño pueden mencionar al menos 90, los colores. El color es el efecto causado por una onda electromagnética al ojo. O en otras palabras, es la información visual que recibe el cerebro a través del ojo. O mejor dicho, es la luz que rebota de algo hacia nuestro ojo. Se creería que es un tema universal, pero dependiendo de la cultura, los colores se clasifican de manera diferente. Y la japonesa tiene sus particularidades. En idioma japonés, color se dice iro, y se escribe con este simpático kanji de 6 trazas. Comencemos con uno de los llamados colores primarios, el rojo. En idioma japonés se dice aka, y para ellos es el color del sol. Esto es muy diferente de nuestra visión de un sol amarillo. Esto de seguro a Superman no le gustaría nada. Al igual que nosotros, los japoneses utilizan el color rojo para representar la sangre y el socialismo. Pero también dentro de su mitología es utilizado para representar lo femenino, el poder y los bebés. Pues sí, en idioma japonés la forma más común de decir bebé es akachan, que se puede traducir como rojito. El color negro es el favorito de los chicos edgy fanáticos del anime, y en idioma japonés se dice kuro. Tanto en Japón como en Occidente, este color se utiliza para representar la maldad y la muerte. Pero también le dan algunas connotaciones positivas, como la autoridad y el comercio. Su contrario obvio es el blanco, y en idioma japonés se dice shiro. Junto con el rojo, es uno de los dos colores nacionales de Japón, por lo que lo vamos a ver en todos sus carteles y diseños de uso oficial. Y cuando hay competencias, siempre verán que dividen a los equipos en rojo y blanco. Con Occidente comparten la visión de que este color representa la bondad, pero también le dan otros usos muy interesantes. Por ejemplo, representa el frío, ya que les recuerda a la nieve. También lo utilizan para conceptos filosóficos como es el vacío o la ignorancia, y es el color oficial de los abogados. Ahora quiero hablarles un poco del color azul. En japonés se dice ao, y ahora que les explique su visión sobre este, verán que es todo un choque cultural. Originalmente ao era un término utilizado para referirse a toda una familia de tonos que nacían del color del cielo, los cuales iban desde el azul celeste hasta el verde. Así es, antes de que Japón se abriera a Occidente, el color azul y verde se entendían como un tono del mismo color. Al igual que en Occidente, este color es utilizado para representar lo masculino, la melancolía y el agua. Pero también es utilizado para representar la seguridad, la derecha política y el futuro. Estos 4 colores se pueden considerar los básicos de la cultura japonesa y comparten la característica de ser adjetivos i. Esto quiere decir que en el momento que van a describir algo, se les tiene que poner una letra i adelante. Estos colores tienen un primo, el amarillo. En idioma japonés se llama kiro, palabra que se compone de 2 kanjis, el de ki, que es el antiguo nombre de la flor de girasol, y el de iro, de color. A pesar de que tiene un nombre compuesto a diferente de los otros que acabamos de ver, sigue siendo un adjetivo i. Este color lo utilizan los japoneses para representar todo lo que sea riqueza, como el arroz o el oro, pero igualmente es el color de lo subterráneo, como el inframundo o el metro. A partir de aquí, todos los colores que veremos cuando se vuelven adjetivos son adjetivos na, a los cuales al final se les pone una letra no. Comencemos con la duda que seguro todos tienen en este momento. ¿Cómo se le dice al color verde en japonés entonces? A partir del siglo XX, en un esfuerzo para acercarse a Occidente, se le empezaría a llamar midori. Originalmente la palabra midori era utilizada para llamar a los retoños de las plantas, y fue adaptada para el color que representa la naturaleza. Igualmente en Japón es utilizado para representar la paz y la esperanza. El color morado en japonés es conocido como Murasaki, y debido a sus altos costos de producción como tinte natural, se le dan las mismas connotaciones que tenemos aquí en Occidente, la realeza y lo sagrado. Algo curioso es que muchos creen que esto delata a una de las escritoras japonesas más antiguas del mundo, Murasaki Shikibu, ya que los expertos de su obra creen que realmente era un seudónimo, y ella trataba de esconder su verdadera posición en la corte real, que era una princesa. En cuanto al color marrón, en idioma japonés se dice chairo. Digo, chairo.
y se escribe con los kanjis de té y de color, como nosotros los japoneses lo utilizan para referirse a la tierra. Pero igualmente lo utilizan para referirse a lo rural y la sobrevivencia. Hay varios colores que en idioma japonés ya se nombran por su nombre en inglés. Pero les quiero contar sus nombres originales. El color naranja actualmente se conoce como orange, pero tradicionalmente se le llamaba dadairo. El daidai es un cítrico originario de Japón, el cual no es una naranja, no es una mandarina y mucho menos es una toronja. Este color tradicionalmente es utilizado para representar el calor, la paciencia y la alegría. El color rosa es toda una historia. Actualmente se conoce como pinku, pero tradicionalmente se le llamaba momoiro, algo así como color del durazno. Para los conocedores de los colores, hay una diferencia entre pinku, momoiro y pichi, haciéndome sentir como todo un daltónico. En cuanto al color gris, aún hay mucha gente que lo sigue llamando haiiro, palabra compuesta por los kanjis de ceniza y color. Pero poco a poco va ganando terreno la palabra gurei. Tradicionalmente es utilizado para representar la neutralidad y el luto. No tengo opinión ni en uno ni en otro sentido. Por último, quiero compartirles un color que me ha intrigado desde que una profesora japonesa me lo presentó. El enjiro. Una tonalidad de rojo, casi pegándole al morado o al rosa. Su nombre lo he encontrado traducido de muchas maneras, como rojo oscuro, rojo aceite, carmín o colorete. Pero veo que es un color muy propio de la cultura japonesa, por lo que creo que lo más correcto sería llamarlo enji. Lo pueden encontrar en pinturas tradicionales japonesas, vestimenta y su maquillaje. Eso ha sido todo por hoy. Esperamos sus comentarios. ¿Les gustaron estos datos? ¿Tienen otros que compartirnos? Ustedes díganos. Si te gustó este video, regálanos una manita arriba. Suscríbete para más videos y comparte con tus amigos. Yo soy Pablo y nos vemos en el siguiente Fact Japan. ¡Mátane!